Witamy w prezentacji bohatera Lola. Dzisiaj porozprawiamy się o Velkozie Ślipie ze Pustki. Velkos jest czarodziejem wysłanym ze Pustki, którego zadaniem jest zdobyć jak najwięcej informacji o Runeterze, a jej mieszkańcach. Nafolowany po sumę zęby Velasery, Velkos robi fest ała, co by znaleźć najczulsze punkty swoich ofiar, co pozwolą mu bardziej łonech lastać. Velkos superowo dowo się rada są. Kala się onacyć nim na zotku, wykorzystując arsenał umiejętności, co by trzymać rojbrów z dalsza, czekając aż nafoluje się jego super umiejętność. Umiejętnością bierną Velkoza jest dezintegracja organiczna. Wiele razy hachor łostonie trofiony umiejętnością, dezintegracja łomarkuje go symbolem w kształcie wierchu trójkąta. Ładunki dezintegracji stracą się po pora sekundach, ale Velkos ma możliwość przedłużyć czas ich trwania podstawowymi angryfami. Eli dość się rada 3 razy we krótkim czasie użyć dezintegracja, hachor otrzymie pewnikiem szmary podług poziomu bohatera. Rozszczepienie plazmowe jest podstawową umiejętnością sterującą. Velkos szczylo pieronowo daleko sięgający ładunek energetyczny, który rozszczepia się przy końcu jego zasięgu. Ekstra pociski furgają podług pierwszych. Pocisk rozszczepia się kiedy trafi hachora, albo będzie zaś odpalony przy furganiu. Każdy z łonych 3 pocisków spowalnia cel, a zadawa mu obrażenie magiczne. Złonacone przy akuratnym kącie rozszczepienia plazmowe ma fest srogi zasięg. Idzie zobejrzeć, jak Velkos złonaca geometria, co by trafić beboka keryje poza zasięgiem pierwszego pocisku. Velkos może użyć zasięg rozszczepienia plazmowego, co by sterować hachorów oddzielonych od niego ścianą beboków. Wyłom pustki to sięgająco fest daleko umiejętność mierzono keroharata we 2 tajlach. Pierwszo zaczyna się, kiedy we ziemię łonacy się rozpadlina. Zaroski rozpadlina się rozdupco, haratając wszystkie pobliskie hachory. Przy obu łonych tajlach odpolo się dezintegracja, choć druga fala pierę trochę bardziej, idzie je pitnąć. Velkos może ciepać wyłom pustki kirloto, a łonacyć go z większymi umiejętnościami, co by odpolić swoją umiejętność bierno. Choć wyłom pustki, która się ładuje, Velkos może dekować 2 ładunki łony umiejętności, co by je użyć jeden po drugim. Złonac wyłom pustki gibko po użyciu większych umiejętności, co by zwiększyć szansę na trafienie jego drugim gichnięciem. Tektoniczne łosharatanie wysyła fala uderzeniowo, która po krótkiej pauzie pierę wrogów w łonej zasięgu, a zabija ich. Eli Velkos trafi pobliskiego hachora, hachor łony będzie odciepnięty. Pomaga mu to trzymać z dalsza cisnąco doń się haja, takie jak zabójcy, wojoki czy hobbitimo. Fest ważne, co by spamiętać, że hachory wdycki będą odciepnięte od placów, którym umiejętność była użyto, nawet kiedy Velkos sztyjc się ruszą. Tektoniczne rozerwanie zezwala też na kuknięcie bez ściana. Podciepnięcie rojbrów sprawia, że tektoniczne rozharatanie faniście łonacy się z większymi umiejętnościami. Super umiejętnością Velkoza jest promień dezintegracji istot żywych. Łona epno umiejętność podtrzymano pierę fest po pyskach mocka rojbrów. Po odpaleniu dezintegracji istot żywych, Velkos stowo w miejscu, a szczylo fest daleko sięgający laser furgający za kursorem, który dowo celom do 5 znamion rozkładu podług czasu celowania w dany obiekt. Oznacza to, że możesz dawać 2 serie musowych obrażeń, eli skupisz się na ino jednym hachorze, a później zaangrefujesz go albo użyjesz większej umiejętności. Używając promienia dezintegracji istot żywych, spamiętaj pora rzeczy. No i przód, idzie się przed nim obronić umiejętnościami do kontrolowania tłumu. Po drugie, działo dość powoli, bez to eli Velkos będzie otoczony, może go dezaktywować, a przełonacyć pozycja. Możesz użyć promień dezintegracji istot żywych, co by cylnąć pitających hachorów, nie dawając przy tym pozoru na przeszkody. Zanim wejrzymy na szpil, pokażę wam najbardziej efektywną kombinację od Velkoza. Zacznę od E, a zaroski użyja W. Możesz bez to pewnikiem srogie obrażenia, zadawane bez umiejętność bierną. Co by je zwiększyć, użyj super umiejętność. Użycie E jest fest ważne do łonej kombinacji. Użyj łonego, eli wiesz kaj wróg, albo kiedy kamrat używa umiejętność kontroli tłumu. Krótki czas odnowienia, a srogie obrażenia, zadawane bezplazmowe rozszczepienia, robią z łonej jedna z najskuteczniejszych umiejętności do prania się ze hachorami z dalsza. Używaj jej jak najczęściej, dość przy tym latając.
Hachory zaś kere się pierą we zwarciu, będą durś pitać przed pociskami plazmowego łoszczypienia. Co by doć się z tym rada, czekaj zes ino chwila, aż ten hachor podlezie trochę bliżej, a póń użyj tektonicznego łozerwania a wyomu pustki. Som je fescianki, no ale Panteona piery umiejętnościami EAW, zadawając ekstra nieuchronne obrażenie swoje pasywno. Łona kombinacja jest skuteczna, kiedy pierasz się z bohatyroma mobilnymi. Podbicie zapewnia ci czas potrzebny do kontrangreifu. Sam idzie badnąć, jak uder łonacy zasadzka. Belkos ciśnie się prać, używając element zaskoczenia, co by zaś użyć kombinacja EAW. Szpilając defensywnie, nie pipc się z tym, ino użyj się pora umiejętności na roz. Velkos to taki trochę mamlas, który nieraz już dał się zrobić za ciula. Eli w łonym bajszpilu nie pitnie przed kojfnięciem, jego fangi są tak pieruńsko mocne, że mimo wszystko zabiera Zinzao ze sobą. Promień dezintegrujący istoty żywe ma najładniejszy los haj grupowych. Po leku idzie się jednak przed nim obronić umiejętnościami do kontroli tłumu. Spróbuj nie zużyć łonej umiejętności zawczas. Spamiętaj o swoich kamratach. Eliby Velkos a Amumu połączyli swoje super umiejętności, mieliby szansę na wygrana w łonej hai. Sam mamy beispiel sytuację, w której promień dezintegracji istot żywych zmienia losy walki. Co by pomóc Nasusowi we pitaniu, Velkos stowo za nim murem, a płoń angrajfuje Ezreala a Branda, dwóch najbardziej hacharskich pierunów ze drużyny przeciwnej. Nie zabiją wprawdzie swoich przeciwników, zadało tak srogie obrażenie, że drużyna wroga mu citnąć. Na koniec pogodomy się o możliwości trzymania tych gistów z dalsza. Pitając razem z Mundo ze wrogiej bazy, Velkos spowalnia pościg, ciągiem szterując wrogów swoimi umiejętnościami. Kiedy ino uda mu się zwiększyć trochę dystans, korzysta ze super umiejętności, co by naciulać dwóm hachorom a zajść pitać. Dajcie pozór na zorta wykorzystania bariery a uścisku Serafina, pozwalające Velkosowi sprowokować a wygrać starcie 2 na 5. Velkos powinien był się skupić na mocy umiejętności, przebiciu odporności na magia, punktach many a obronie. Velkos najlepiej sprawdza się, pierąc ciągiem za drugiej linie. Co byś mógł skutecznie używać takiego stylu szpilania, musowo zwiększ swoje zasoby many a moc umiejętności. Bez to Velkos będzie prął tak często jak ino idzie. Zabójczy chód Rabadona a kostur Archanioła to we łonym bajszpilu musowy zakup. We niskorych tajlach szpilania Velkos stało się najważniejszym celem dla wrogiej drużyny. Kryształowy kostur Riley pomaga pitać przed angrajfami wroga, a całun Banshee pomaga mu użyć umiejętności z mniejszą szansą na przeżycie. Dziękuję wam pięknie za obejrzenie prezentacji bohatera Velkosa. Dajcie suba na kanał Riot Games na YouTube, a połosprawiajcie się o łonym wideo.